Bây giờ là bắt đầu mời ăn, xong rồi ăn bạn. Vâng ạ. Mời các cụ ăn. Mời các cụ tiên rồi là mời cụ mẹ sinh. Mưa dài năm căm cho mưa xa cô gió thu thư thu kín na ngò. Không thu kín na dòng. Tương la tàu công la công la đức công la đồng. Ơ la phú thủy. 5 giờ phút bóng mày. 5 giờ phút bóng mày. Tương đức công đồng la phú thủy, tây la bắt mưa kín na ngò. Khong thu la kín na dòng. Thôi lỏi kín chốc cân lỏi tỏ. Chư này pay ăn na băn sắc ca na đầm cân ăn pay lươn mơ sơ lươn luông. Ăn pay lươn mơ sơ lươn luông khổ trúc ca cư nắm kín lươn mơ đa đảy du. Ăn pay cư tây lươn mơ sơ lươn luông quật ăn cha la ăn chạy cha tăng đảy du. Cha tăng la cư đảy đi la ngâm. Bình yên cha tiên na đảy la cư. Lư hao tu lươn đảy bác cha tăng bác yên ăn pay cư la ngâm. Sam sưng bê na ha sưng bê lăng. Ơ tê đi ăn pay lươn si, sơ phung lươn la si tăng lăng si sa sô lươn tô si. Tu lươn na tê đi họ la phung yên giang đảy bác cha tăng đảy yên. Na đăm lươn lươn đăm kê đăm con con đăm lăng. Lục ca lươn đảy pay sơ ma đảy đảy pay pay ma ngai. Ốc tu chấp phi phi ni chấp phi phi phiên na. Tua năng chấp căn nạp na bưng tù chấp căn thả na sam. Ơ la cư đảy liêng quốc đảy lý liêng phi đảy bắn năng. Hất lăng đảy lý chi lăng đảy bắn chi khâu đảy na thay hoang. Chi khâu na na thay bóc chưng bất đừng đảy say chưng cây đảy bóc. Chưng bất cây na thay ngô chưng ngô ma đinh tu na thay lăng. Ngân trên ma như mật tòm bó ma như to tòm lăng. Khất lăng na siết sai khai lặc na siết siết bọt na. Từ nay lươn đảy vắng cha tăng đảy vắng yên. Chất thoi lỏi lăng kín na ru bết thoi lỏi lăng. Mưa dài năm căm cho mưa xa nho thu. Tương đức cờ bảo công cử đồng phú thủy yang. Cốc bay tao cân nông cô bếp chính ngạ kín say nay kín song. Cân cách qua tang hương bông ngoài nọp cô nay là hương cô ngoài sân. Cắt mưa kín na ngọ không thủ kín na lông sốc ca ba sinh. Sinh ngầu sốc ba sinh linh lâu lông chăm chói lói lâu lông. Hốc ba sinh bắt mưa kín na ngọ hốc ba sinh không thủ kín na lông. Ba sinh kín na na lông cây đuôi cây có vỏ cây ngọt. Tắp cây bất đợt cây ban na kín đuôi không đua na cha đua ót nệ sân lông sân đi. Nưa năn păng cú pi đông kiam. Rồi dốc căn đi pi căn say kín đuổi hua mù tay căng hăng mù tay kín. Tôn quan la quan tôn kín đuổi phú bất so hẳn cao quan hăng phú bất. Ất thoi lỏi kín đi tuần lỏi hưởng sam thoi lỏi kín. Ba sinh mưa dài khổ cẩm cho ba sinh mưa xa khổ no thu áo. Ba sinh thư thu kín na ngô. Ba sinh không thu kín na dòng. Ba sinh la bắt mưa kín na ngô, không thu kín na dòng. Bắt mưa kín phi phay ya, bảy mưa kín phi phăn. Thư thu kín na ngô, không thu kín na dòng. Tôn quan na bắn tôn na. Kín đôi phú bất có hẳn giao rắn hẳn có ngân. Cân cách qua tăng ngược bông ngoài nọ phô lấy là cương cố ở ngoài sân. Ở là ở tây trăm thôi lỏi ba sinh kín na sĩ tân lỏi hưởng to kín pè ma na pè. đa khăn mà ná lô pia đi là họ Hoàng Giang. Chứ a đang a để họ Hoàng Giang, săm đang săm để họ Nguyễn Giang, ngất đang ngất. Họ Hoàng Giang săm đang săm để họ Nguyễn Giang, ngất đang lục pay sảy mà đây. Sốc sửa sốc nên pay quay mà ngài ốc tu chốc kỳ thi ni yang. Chốc kỳ kỳ thiên tua lăng chốc căn nặp na ba. Mương tơ chốc căn tha na sam. Pít qua tơ chư qua nưa na trưng bức quan tăng nưa trưa thẳng quan tăng tơ. Tôn quan quan tôn kinh nói phu bất có hẳn giao gian hẳn vô ngân. La tây a si thoại nói kinh mù dây căm chó u ta khổ nho tu. La kinh nói đi cây bỏ bỏ cây luông hổ u tay cắn ngắn. Cắt mư kinh na mong cổng tung kinh na lông. La a tây đi a thoại nói kinh na sông ba si. Cắt mư kinh na góc cổng tung kinh to kinh ba. Căn ma na lông lục bọc ma con su keo đi mà con su gắt đi con. La đi tây đi kinh na bia. Pay sảy mà đây pay pay mà. La căn ra cách qua ta lộc con na lộc ta lộc con quay sân. Chứ la tây đi la hả. Đi lô ơi, đi lô ơi. Đi lô chấp chói loi lô lông ba sinh lê chấm ba. Tôn quan ba tăng tôn kinh loi phu bất có hẳn giao gian hẳn vô ngân. Cắt mư kinh na ngón không thu kinh na dông ngân. Chất thoại loi kinh bét tân loi hồn cắt mư kinh na ngọ không. Chanh leo rơi là chuyện thường. Cái này đã rơi là xong à? Tay càng găng tay. Ăn điện thoại có tiếp tục lại. Chất thoại loi kinh bét tân loi hồn cô thoại loi. La lê cả ba chi nhà cũng tốt bắn. Nào, con ơi. Thôi, thôi, thôi. Con ơi, con ơi, cho em. Cho em. Mình lớn rồi, sao mình còn trêu em này? La tây đây kinh tôm ba đây phú quý nhọn ba sinh na. Ba sinh na tu tu kinh na ngong kong tu kinh na dong. Kinh đôi a hụ mù tay cả. Lươn về để nói lươn là chạy hàng à. Lươn để nói hàng, tây đi na. Chắc cả chạy hàng. Hàng công an á. Hàng công an. Chứ la tây đi là mình áo 12 wốt rồi này. Ừ, có thể bán áo 12. Cắt mư mẹ nó con nó sinh ở bên này, ở Thanh này. Chính 12 đi. À, chính 12. Mẹ cốc nhân dân quê này. Mẹ cốc nhân dân quê. Chắc cái gì mà nó lươn này lá. La tây la chất thoại loi kinh bét tân loi hồn cô thoại loi kinh. Kinh đôi a tây la. Cốc mây tao quần nhà mét kho là đi tây Nguyễn Giang na. Cao công đông phủ tí nằm chân nằm đi. Ông có là nằm lặng á, tây kinh là đi thăm tân lũ cùng tân hương. Cốc sô xin lai phần đạp đạp lai phần tận công mắc kiu năm ta qua đà bình hương. Cốc sô chùa cái này giao có cần sắp có này. Cần kết qua ta hậu quả mà có lai là cùng khổ mới sức. Cần kết qua ta kết quan qua lò. Cốc sô xin lai phần đạp đạp lai phần tận. Giao quay ngà ngữ tây khó cần kết qua thang kết quan qua lò. Nó trong mư ngọc thang gắn mư gọc gọng. Giao quay ngà sửa bít đột đen sửa đen đột đỏ áo mở cung quanh cung bạc cần cung ngân hàng. Chiên chàng làng chiên đi chiên làng ba mà lạy cung lạy cung ma. Đấy, bác quay à, thấy chưa, bác quay à, nhiều người không? Tha băn ching kia, gốc quang ching linh, gốc sô na đưa, quay, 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 sầu chơi, quay lương. Cần cách qua tang kin giá mân ti mư kin lư mân ti kin du thiên mân thoi thiên. Du thể thoi thị đưa băn soi thị tử thị soi ganh. Song mân pay la cưng tây đi lang. Đến pắc tang cân đai la nả ma hôn pắc tang lăng pắc tu ho cân giang. Gốc sô chua la dao pay đi lang. Băn căn phay ơ. Cốc mai phao tao quần nông bùa bếp đơng năm tòng cò, xin lai pân năm tạm lai pân đần. Lâu sâm mắc chiu năm thả ba thả mưng đưa cốc mai tao quần bùa bếp phó nguyên giang. Song mư ốc tăng răng mư ốc cầu đào pay đi cây có phó cây nông cốc cây quất đất cây văn. Cốc nua na chả nua ón đào pay sưa phít sâm đen sửa đen người đun đào. Áo ma cùng căn của bác căn kinh ngân vàng bạc chiến trang vàng chiến nền chiến lai ba mà lai. Hèn ngân ba buôn đưa nhất giao đi tiền nộp giao cất cổ có nho cổ đen. Na rua mặc quanh kho na nó mặc kinh kinh na cất lăng lăng sông lăng. Na rua nô kinh kia. Quay xong bật thử cái mà nó vẫn. Tương Đức Cao Công Đồng Phú Thủy. Giao pay Tương Đức Cao Công Đồng Phú Thủy la tê. Cây có phó cây lông. Giao pay sửa phít ra luôn đen sửa đen luôn đào áo mở. Giao pay qua phát thùng. Giao pay tiền lại ba, giao pay má lại của. Giao pay má pay. Giao pay tiền được giao pay. Có nó bù đen má bù mắc quanh có. Na đó mắc bình yên đưa cân ăn vẫn cân ăn. Tha băn ching kia, gốc quang ching linh na đưa pay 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 sơ tơ pay nhớ. Đưa mà gần Tương Đức Cao Công Đồng Phú Thủy đưa thế nộp êm na đưa pay. Thế nộp đúng đưa ca. Đập cho ất kinh hương xả đực chi đực và kinh hương hôm. Băn này giao u mê bơ. Na đăm quần lần đăm kế đăm ón đăm con đăm lăng. Đăm tô phó bể cha tiên họ la miền giang. Giao pay cây có phó cây luồng tắc cây quất đợt cây ban. Giao pay khâu nua na cha nua ón. Giao pay la ơ sửa phít ra đăm vườn. Sửa đường la lươn đăm mang. Giao khâu thăng na đăm tê thử thăng mư tê liêng hàng. Cất khâu kho nho khâu đen na lu mắc ca păn khâu ăn. Na đo mắc bình nhiệt nửa cân ăn bắn cân ăn. Tha la bắn ching kia ngọc khoang ching linh ăn. Na đăm pươn lươn đăm kế đăm con con đăm lăng. Ơ la từ nay kỳ la ngam. Gần đây mang cha tăng đây bình yên triệt miên đây mắt mê. Cốc sô chúa la tê. Bắn nó pinh ma bắn này. Sắp phù và sa la ma lếch ma đòn pang ma lưng ma la đòn lệ. Đòn lệ la mưa ba tì đòn pang mưa ba lệ đòn tàu la mưa tây có khó tây mưa. Đòn tàu đòn tây quất được tây ba mưa. Đòn tàu phủ mùa na cha mưa ón. Đòn tàu lệ cần lâm dùng đi mưa đàn pang mưa đi đòn cha. Đòn tàu dùng căn lì tì căn tây đại lệ hua mù tây tăng hăng mù tây. Đòn tàu bông tê bông nô cổ tê tây lệ bốc tê căn tây. Đòn tàu cổ na tây thảo đừng đương. Đòn tàu cổ na thảo bằng tê tây. so cho la tê đi la đi lao lê tê đi ba chi. So đăng lăm tông cô ha. So lông ha hoan đăng. La tê ha đăng đăng la tê. Bắt đầu hóa vàng hết à? Hơn năm phây đấy. Hơi qua lửa. Lần qua là lửa ông Ngọc cái bún đấy à? Dao pay la lê ba sinh chính so đăng lăm tông cô la. Ăn năng thăm năng thăm bê, ăn dao pay lê ba sinh, cô lông đinh ba đê. La dao pay la, tê đi la. Bọc pắn, tư mê, bọc đinh, bọc thăm tê đê. Dao pay ma ba sinh, năng hô ba đê, bắt kim, bắt gần, chêng kim, chêng gần. Dao pay đi la ba sinh. Thăm nạ tê thư thăm đê sinh. Hết rồi. Dao pay cay có bò cay lông tập cay quất đợt cay bàn. Khổ khổ na chang hót dao pay la. La, tê đi. Tê la, tê đi ba, tê đi la. Dao, tê đi la. Ba sinh khổ thân na, tê thư thân mư tê riêng. Ba chiêm mạo bộ này. Chư ba sinh sinh so miệng răng răng, răng răng răng. Dao pay cô lông đinh ba đê, ma ba sinh ba đê, ba sinh ba đê. La dao pay, cay cô bỏ pay lông. Tập cay quất đa la cay ban. Khổ đua la na cha đua ôn. Chư la nhật dao đi tiền nốc dao văng. Thăng na la ba sinh tê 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 la tê ya. Tăng cân cộ lông đinh mê sinh, tăng cân cộ lông đinh ba đê ya. La tê. Dao pay thân la tê. Dao pay la tê cộ lông đinh ba đê cộ lông. Bông pắn mê sinh bông pắn bông đinh mê. Nhật dao đi tiền lông dao cân cộ đô cộ đinh na lu mắc cân cộ. Na đô mắc đi miên ngựa cân nắng bắn cân ăn. Ta bắn chính kết cộ hoàn trang na cộ hoàn chính. Cộ ba sinh tăng cân mi cộ mê sinh bắn đéo ơi. Dao pay, sư sách sống học trò. Sư hoa ba nhả trường pia la sam tâm sách mét tâm sư. Cô bút mực liên chi, cô bút mi liên táo bút bao chi vương. Dao pay học trò ba bút tây sư. La, lưng nhật, đang, đang, la, lưng trong, lưng ốc, tăng, tăng, lưng ốc, tăng, tăng. Dao pay la, tê đi la. Nhật, tê đi, nhật, dao la, la. Na, đô, mắc, lưng, tăng, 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 tăng. Tha la văn chính kia, gốc văn chính linh. Chăng binh xế lệ khổ à, chăng phu ba sinh. Xế pang khổ chăng linh, ba đế à, mà kiểu đó. Xế lệ khổ chăng phu ba sinh, tăng cất đi cộ lông đinh mê đế, ta mà lục văn bê văn. Chiều chục lông hà khen hà lệ, hà lệ à. Cay có phó cay luông à. Hà lệ tây là hoa hù tây cang hàng hù tây. Khăn ꞌmí khay ꞌcứ dong dơ phén bản sếc dong dơ đảy, dơ đảy bản pắt dơ đảy đảy. Dơ đảy tông phung dang chai đam phung dang chai ăn. Cắt pay tôn quan quan tôn, tôn nhất tôn nhai tôn say tôn sau. Tôn cưa năng nhất ba sinh na, na pham nhất pham nhì na pham tư pham sau na pham. Cưa tôn quan cắt lục bóc năng lăm tong cỏ hoa ngân dang nhì năng năng nhì lục. La cư tê sứt dơ đảy mẳn pắt dơ dơ đảy đảy. Dơ đảy kê tham phản cư kin đảy, dơ phản cư kin khai tham phản. Kiêu pay cắt quan, kiêu pay cắt tôn, cắt pay tôn nhất, tôn nhai, tôn say, tôn sau, tôn tăng nhất, tăng nhì, tăng pi, tôn tăng dơ. Từ nây có pắt tê lọ to tam quan tôn quay tê lọ to tam tay bò óc lục tam tôn quan quay tê lăm to to vạy to lục cho tê lọ to tam. Tôn quan quay tê lăm to to hái nặp can na, tôn quan quay tê lọ to tam hái tặc na quan na tê lọ to tam. Na tê lăm to to la cư tê nghi la tôn năng quan năng chai. Tông phung dang chai, nam phung điên dang chai tông. Cắt pay tôn quan quan tôn, tôn nhất, tôn nhai, tôn say, tôn sau, tăng nhất, tăng nhì, tăng dân ma. Từ đây tôn quan quan tôn lông nặp na pay tôn sau ma tê mười khắm quay na lây nhau. Sau na với bầu. Năm câu la cư tôn quan tê lăm to to quan tôn quay tê lọ to tam. Hái nặp can tôn quan quay tê lọ to tam, hái nặp na can tôn quan tê lọ to tam, tê lăm to to. Cách pay lia đảy lia na lia ra lia to. Từ nây lo tôn quan nặp na pay theo kin tàu nặp pay đuổi khắm. Quay na quay nhau kin tàu na quay báu. Bạn ở cái tuổi những mà thì cũng Tông phung dang chai, nam phung điên dang chai, chai pay tôn quan quan tôn tôn ta nam. Lệ khu pắt pay la cư tê đi. Tôn quan quan tôn la ơ tê đi, trong mư ốc tăng đăng mư ốc công. Dao pay la phủ pắt ra cô ăn dao dắt năn cô ngân. Dao pay la thưa phít cơm đen của đen đông đau mưa cung khăn. Của bác cân kim ngân và kim siết trang vàng và xiên nền. Dao pay trên này pa dao pay mạ này tôi kiên và ngân ngân. Từ tây không biết nhất tin xưa vững dạy tỏ mà ơi, quanh mà quanh chăm, quanh mà chính, khi thích nịnh mà đo trong kia lúc vừa lúc tên mà ung tây, nhất tin xưa vững dạy tỏ mà bừng ra đây có theo. Bát đi à, au kin ăn bia sể hương, mình thì au kin ăn bia. Tôi cái hầm bắn, nó bát đi, hù bắn đấy. Tôi cái hầm bắn, tôi quất hầm bắn. Tôi quất bắn, tôi cái bắn đấy. Hù bắn. Đặt bì là bằng, đặt lễ, đặt lễ là ở đây. Bà thứ, mà au bà biết này các bà. Bà sửa này, bà này, bà này. Bà thứ. Bà biết Đặt bằng đặt lễ, đặt lễ mà lệch mà đón khăn. Đón khăn mà đón bia. Đón bia khăn tắt bia đồng sắt bia quang. Có hàng răng lục.